Kuues käik. Kuues käik podcasti toob teieni Maxima. Maximas saad teha enda kiireima katse. Osta äpiga, sest nii võidad hinnas ja ka ajas. Laadi alla Maxima äpp ja naudi mugavaid poeskäike. Tere hilisõhtut, kallid rallisõbrad või tere hommikust, kui kuulate meid hommikul. Gunnar Leheste saatejuht kuuendal käigul jätkuvalt ja teisel pool telefoniliine või kuidas me tänapäeva moodsas maailmas ütleme, Messengeri liini on meil Roland Poom loomulikult. Tere sulle! Tere sulle ka! Kena on jälle taaskord siin näha ja võt nii hilisel õhtutunnil polegi sind ammu näinud. Ai, hakkab meelitama kohe. Aga ei tea, minu päev on olnud siuke rollercoaster nagu terve see Paraguay ralli ise ka, et mina alustasin päeva perearsti kabinetis, pigistati mul pöidlast mäda välja. Okei, tore teada. Mingi põletik oli tekkinud ja tegelikult nädal aega juba oli valutanud. Aga mõtlesin, et läheb üle, kasvab sealt küüne alt välja midagi, aga ei läinud, iga ööga läks järjest hullemaks. Ja siis võtsin sammud perearsti keskusesse ja helistasin ette ka ennem ja siis pandi mind sinna lauale ja hakati muga toimetama ja õnneks ei midagi valusat ei olnud, sai vaevast lahti. Nii et sa ei olnud nagu tavaline tüüpiline Eesti mees, kes ei lähe üldse? Jah, aga kui oleks nii kaua lastnud, mis siis oleks juhtunud, ei tea? Ma ei tea. Soovitan olla mitte tüüpiline Eesti mees, vaid ikkagi käia arsti juures, kui vaja. Ja siis hommikul oli siuke mõnus purakas ka, et pärast paari kehvemalt magatud ööd olin päris hästi maganud ja siis hommikul tundsin natukene nina tätina võib-olla, aga siis päeva jooksul pani nagu sealt vihmaveetorust. Ehk siis pean tänama graafiku tegijat, et ehk ennast, et homme enam seda podcasti siin tegema ei pea ja saan kodus võib-olla diivanilt nautida rallit ja korvpallist ju Eesti hakkab Tšehhid ka ju loputama, et siis äkki, kui ma täna hommikul lõikasin välja, et võiks päev lõpetada niimoodi, et Tänak on liider ja Eesti võidab Lätit, siis ei juhtunud kumbagi, aga äkki homme 1-2 juhtub. Äkki mõlemad? No järelikult täna looda seda, mida sa tahad loota, et siis äkki juhtub, et nagu minu meelest Urmava ükskord keeldus meil siin hiljuti ennustust tegemas, sest ta ütles, et kui tema ennustab, siis läheb kõik vastupidi, et ta ei hakka üldse ennustama. No nii, aga ennustus on toredad asjad, pärast on hea võrrelda. Aga nii, Paraguay ralli. Oli see alles ralli? Oli see alles ralli esimene päev. No ikka raju. Tegelikult ütleme, esimene katse algas, siis korra pidi nagu hakkama mõtlema, et kas me ikka siin reedepäeva lõpetama hakkame või kas reedet üldse on võimalik lõpetada, et see esimene tundus nii raju juba. Et kellel seal probleeme ei oleks või kelle selg seal haiget ei saanud, et see mitte keegi mulle tundus, et ei osanud ette näha neid kikke, millest tegelikult Virves ka rääkis oma rallieelses testis ja kuidas need hüpped seal loopisid ja tundus, et ka ikkagi autoseadistusega mindi tegelikult selles osas natuke alt, et autod olid liiga madalad minu meelest, et need kas tõusid või mindi jäigemaks, et mingit sellist seadistamist ikkagi päeva jooksul toimus, et nende hüpete ja kikkide ja kõikide selliste ebamugavuste vastu just saada autoga. Lükkan oma mikrofoni ka sisse tagasi. Ja kikid ja pikid ja tänase podcasti pealkirjaks läheb kompressioonid ja kompromissid. Imeline pealkiri. Kompromiss tuleb ju leida selle vahel, et palju sa neid kikke täisgaasiga viitsid võtta, on ju? No ütleme nii, et viitsimine on veel hästi öeldes, et viitsida ilmselt või viitsiksid kõik, aga kui see hakkab ikka konkreetselt autole ja kehale juba, et siis enam nagu hästi ei saa, siis juba peabki hakkama neid kompromisse tegema ja esimene kompromiss on see, et hoog tuleb maha võtta kohas, kus tegelikult silma järgi ütleks, et võiks täiega minna. Et ma arvan, neid kohti oli seal ikkagi päris palju, kus sõitjana ka vaatad, et see peab olema täie koht, aga siis saad nagu aru, et kuidas need autod lendavad ja kuidas neid nukid ja hüpped loobivad.
aga võib-olla kui meie seas on neid, kes ei jälginud päev otsa ralliblogi, siis teeme väikse vahekokkuvõtte. Lapsed, võtke nüüd, pange tekk üle pea ja kuulake unejuttu, sest see vahekokkuvõte tuleb pikk. Mis meil nüüd esimesena juhtus? Esimesel katsel meie kõigi suur lemmik Gregor Munster 900 meetrit peale finišit, juba puude vahel. Nii, teine katse Sebastien Ogier, 8-kordne maailmameister, kes püüab ka 9. MM-tiitlit sel aastal, ref ja 40 sekundit kaotust. Esimesel katsel lisan veel selle, et ref läks ka Katsutal. Katsutal ka ref. Aga päeva lõpuks on meil ikkagi Ogier, kuigi ta langes vahepeal 8. on tõusnud 4. ja on poodiumist 10,2 sekundit maas, et polnud kõige halvem refi purunemine. Ei olnud üldse halb, aga väga hästi läks, selles mõttes, et ta ise ka minust oli muigas seal lõpus ja oli päris rahul sellega. Aga teise katse puhul, kui sa ütlesid, et Ogieril läks ref, siis tegelikult ka ju Munsteri, et esimesel seisis seal metsaares tükk aega ja remontis oma autot, siis teisel läks ka ref. Ja lisaks Thierry Neville'il oli selline tagasipöördest möödasõit, nii-öelda overshot, et ka sinna läks päris tükk aega tal kaduma. Nii, nüüd oleme 3. ja 4. katse ka üle elanud, kas seal juhtus ka midagi drastilist või? Minu 3. oli siis Takamoto Katsuta taaskord, et kui teisel läks ta ref, siis 3. pani ta oma autoga kuhugile sellisesse bänk, kuidas me Eestis kutsume, selline kõrgem osa siis katse ääres on, et sinna küteti sisse ja suretas auto välja. Lisaks siis Solbergil läks ref. Just, Oliver Solberg, kes oli supersõitu tegemas WRC2 klassis ja oota päris palju kaotas ka seal ikkagi, ta kaotas ju seal lõpuks, kus meil Oliver on, minut ja 54 ralli 1 parematele. Ja ei kaotust tuli palju, ega seda me näeme, kui me jõuame WRC2-ni. Hiljem siis võtame sellega kokku, aga see kaotus oli ikkagi suur, jah. No nii, 4. katsel ma vaatan, meil on Formeau veel liider, Kalle 2, Sami Pajari 3, Neville 4, Evans 5, Tänak 6. No ütleme, Tänakul hommik ei läinud kohe üldse hästi. Tal esimesel katsel ju ütles, et need kojameeste probleem oli. Mitte, et sul kojamehi väga vaja läheks, aga mingid veespläšid, ma saan aru, seal ikkagi on. Kusjuures isegi üllatavad palju, et seda tolmu ikkagi keris ka ülesse, mida pesti sealt klaasi pealt maha, aga tõesti see oli päris kummaline vaatepilt, et mõlemad kojamehed siis vaatasid ühele poole ja hoopis nagu klaasi pealt väljapoole, et otsaga seal olid juba paarkümmend sentimeetrit, ütleme, piilarist väljapool. Et see oli ilmselt jälle mingi sellise kompressiooni või löögi koht, kus väga kõva löögi sai auto ja ma ei tea, mis ta siis seal ära lõi, et lõi kojamehe mingisugused kinnitused lahti või poldid, mutrid, millega ta seal oma koha peal istus ja vaatasid kuhu iganes nad vaatasid, ei saanudki aru. Aga see ei olnud ikkagi nagu kõige suurem probleem, sest kaotust tal ju sel hetkel, kui see kojamehed ära lõi, ikkagi tuli üpriski palju ja seal vist oli ka seda muret just, et tundis, et auto nagu ei võta neid lööke vastu ja võetigi selgelt rahulikumalt, et hakata neid seadistust vist üle vaatama. Aga 3. katsel vist võib öelda, et oli Otil seal katse algus natuke õnne, kui ma ei tea, kas seda videot oled näinud, aga seal vallide vahel ja puude vahel läks natuke vibama. Snappis ära, nagu Ott ise ütles, ja sealt ka väike kahjustus ja mis sealt siis kaotus tuli 12,8 sekundit liidrile. No õnnelik õnnetus oli, või õnnelik moment oli, et just ütleme, läks päris ootamatult, et tegelikult Ott vist auto kohta ise ka ütles ka, et selline nii närvilise või ettearvamatu autot nagu ei olegi olnud, et ei mäleta. Et täiesti nagu ettearvamatu oli. Et selles mõttes see olukord ikkagi lõppes hästi ja ma ei tea, et seal ei olnud vist liiga palju kiirust ka õnneks, et see oli nagu klatitav olukord.
klatitav olukord. 5., 6., 7. katse, siin mehed juba võtsid natukene rahulikumalt, sest hommikust oli ju kogemus all ja õpiti ka rehvi valikust. Uskumatu, et hommikul keegi selle peale ei tundnud, et võiks 2 varurehvi kaasa võtta. Jah, kusjuures tegelikult on see ikkagi päris kahe otsaga asi, et kui Zaldivar Fabrician näiteks ütles kohe esimese katse lõpus, et tema kes läksid 2-ga, WRC 2 ja see ikkagi tegi need kompressioonid ja need teravad nukkid kuidagi oluliselt kehvemini maandutavaks. Kuule, ma ütlen, su heli muutus. Ma ei tea, miks su heli muutus, aga midagi mikrofoniga juhtus. Siis on... Ma ei tea, kas klappidel ütles aku üles või... Nüüd on korras. Nii. Ja, vabalt. Paneme edasi. Ma tahtsin seda öelda, et 2 rehvi taga, et siis Zaldivar ja Virves ikkagi kurtsid, et ei ole see parim. Et auto tasakaal on paigast ära selliste teravate nukkide jaoks. Aga jah, tõsi, et ikkagi teisel ringil olud olid sellised, kus sõitjad otsustasid minna ikkagi 2-ga, et tundus, et siis see, et auto tasakaal vähe teine on, et pigem see turvalisus kaalus üle selle. Jaa, mindi 2-ga ja ka rehve ikkagi läks. Meil oli ohustsoonis, olid ju Katsuta ja Ogier, eks ju, aga nad said kuidagi lõpuni tuldud. Katsuta võttis väga rahulikult. Võttis hommikusse ringi lõpus hoo väga maha. Aga ma ei tea, päeva lõpuks on ikkagi seis selline, et mida me järeldame, kes on eesotsas? Kas need, kes selle balansi nii-enda leidsid selle kompromissi või? No, keeruline öelda, et selles mõttes siin ilmselt oli natuke ka õnne, peab ütlema, et... Sami Pajaril oli ka ebaõnn ja ütleme, Adrien Formol läks 7. katsel rehv, on ju? Ja, et tal viimased 3,5 kilomeetrit sõitis katkisega Formoosis ja Sami Pajari sellel katsel vahetas rehvi. Et seal pidi ikkagi olema küllaltki palju õnne, peab tunnistama, et Rovampere seal juhib Formool rehv küll läks, aga sõitis ainult 3 kilomeetrit katkise rehviga ja Ott Tänak oma probleemidega olid õnneks piisavalt väiksed probleemid, kaotused piisavalt väiksed, et ta on ikkagi top 3 teravast tipust sees 7,6 sekundit Rovanperest ainult maas liidrist. Et kes see sealt kasu lõikas? Tegelikult mõtlen, ma ei oskagi öelda, kes see kasu lõikas, et kes ilmselt tempo mõttes tegelikult ei olnud seal mitte midagi nagu ulmelist ees otsas ja tundus ikkagi ka, et Formeau teine ring oli oluliselt kontrollitud tempoga esimesel ringil. Ja siis võtta Neville, Neville kontrollis minu arust täiesti olukorda piinlikult, aeglane oli isegi kohati, et ja ikka jama, on ju. Ma ütlen vahepealt, heli on väga hea, kui sa vaatad telefoni poole. Ahah, okei, selge. Et ma ei oska sellele mingit konkreetset vastust anda, et kes siit kasu lõikas, et see tundus, et oli see nagu pool loterii. Aga ma küsin sinult, et kas sina tahaksid Paraguay rallit sõita? See on võib-olla siuke triki küsimus, on ju? Ma arvan, et tahaks ikka sõita. Et ma olen see inimene, kes paneb ennast mingil põhjusel alati rasketesse olukordadesse, et mida raskem üritus, seda põnevam see minu jaoks on, et hea meelega tahaks proovida ja loomulikult kuskil täitsa sellised kohad rallit sõita. Aga kas sul oma massöör ja kiropraktik on? Pean tunnistama, et ei ole. Aga kuidas sa siis seda sõidad? Ei oskagi sul hetkel nüüd vastata. Et sellepärast ma ilmselt seal ei olegi, et mul seda massöör ja kiropraktikut ei ole. Et kui nad oleks olemas, siis miks ka mitte, on ju, et see auto ei olegi oluline. Et kui nüüd kokku võtta, mis me seal nägime, kuidas Josh McCurlani kaardilugejal, sa kindlasti mäletate nime peast, on ju, lendasid ja võt see sama mees, lendas legendiraamat käest minema, põmm keset maandumist, siis kas Greensmith oigas niimoodi, et mina kartsin, et ta peab katkestama, sest see nägu oli päris paha ühe katse lõpus. No lõpuks ta katkestaski, aga auto ütles üles, mitte mees. Ja siis oli ju veel Munster, kes ikkagi jätkas pärast sõitmist.
seda oigamist oli kuulda lausa Tallinnasse. jah, aga lisan siia siis, et oli ka ju tegelikult Virves, kes oli, ütleme, Virvest pole näinud, et Virves nägusid teeb autoroolis ja tegi seekord. Tundus ka, et oli valus. Ja valus oli ka veel Kalle Roomperal, kes ühel hetkel ütles, et kõik raksud tegi selge ära, mis võimalik teha on, et vist läks katki ka midagi. Colin Clark ja David Evans rääkisid oma selles podcastis, mis on nüüd maksumüüri taga lõunapausil, et Toyota massööril oli ikkagi kõvasti tegemist seal Roompera ja teiste meestega. No ja kõige kiirem päev talle, jah. Jaa, ma kardan küll. Ja oota, kas me selle põrutamisega veel midagi nägime? No otseselt just mitte, no sisuliselt ikkagi kõik said nagu korralikult peksa seal need kõik sõitjad, et kui oli 2 varianti, et kui auto peab vastu, siis võib-olla ei pea mees vastu ja vastupidi, et kui mees ei pea vastu, siis võib-olla see auto või käiks edasi, et see tundus küll olukord, kus on päris valus olla. Aga Munster ütles ju seda ka, et seda on natuke nagu liiga palju juba. Aga ütles seda ju ühe katse kohta, et mis sa arvad, kas see katse, no meil ju Paraguay sai vist 3-aastase lepingu, kui ma õigesti mäletan mingist artiklist. Kas see katse jääb alles? Ma arvan küll, et tegelikult kuna 1 aasta nüüd seal, kuigi see vist ei olnud esimene kord, kui seal rallit ikkagi sõideti, et kui ma sain õigesti aru, et mingite katsete peal seal tegelikult on sõidetud. Ametlikult on see teine Ueno ralli del Paraguay. Jah, just. Et iga aastaga need ju nukid lähevad lamedamaks. Et kui nüüd on ära sõidetud, mingi teehooldusmasin peab sealt üle käima, siis taas kord on need nukid, need teravad nukid, mis haiget tegid ja maandumised on natuke lamedamad. Et ma arvan, et selle taha ei peaks jääma selle katse mitte sõitmine. Et võib-olla korralduslikult on natukene siis eeskuju vaja võtta Rally Estonialt, et natuke saab kõiki nukke ka vajadusel muuta. Ja, kui meie arvame siin Eestis, et meil on ralli vastu suur huvi ja et avatseremooniale Tartus koguneb võib-olla 10 000 pealtvaatajateks, siis oota, mis ma siin hommikul kirjutasin, mis see number oli? Ma kohe ütlen, mis see number oli eile sellel Sambadroomil. Fotod ja video avamisest Paraguay ralli. Tänak tõmbas ja teised mehed ka tõmbasid ju selle Paraguay koondise särgid selga ja 13 000 seal Sambadroomi tribüünidel. Väga kõva. Ja et see on ju, ütleme, esimese korra kohta eriti, kui nagu mida meile rääkisime, et me ei tea, kas seal üldse rallifänne on ja kui palju ja kas seal on 1000 või 100 000, et üldse pole mingit eelaindus, siis see ralli tundub, et on suur asi seal. Jaanus Ree näitas mulle ühte pilti, et kohalikud on päris suured ehitussepad ka. Vaata, kui Tallinna rallil ju ka ehitati mingeid kodukootud poodiume, kus saaks peal istuda, siis seal on need poodiumid korruta nagu 5-ga. See on nagu mingi 3-kordne maja, mis need seal on ehitanud. Ja vaatasin pulli pärast kohalikku meediat ka. Seal on siis juhtunud ralliga seoses siuke värk, et 25 inimest on erinevate vigastustega viidud haiglasse. Juba täna või? Jaa. Kahjuks üks inimene on hukkunud. Ma nüüd ei saanud aru, kas ta oli juba katsele jõudnud, aga igatahes see oli uruguaylane vanem meesterahvas, kes pidi minema rallile, sai südametaki, siuke kurb juhus. Siis üks inimene oli alkoholist üle tõmmanud, no ilmselt juba teisipäevast saadik seal telkinud on ju. Et ikka juhtub, kuidas sa ikka sooja saad, et öösel võib päris külmaks minna. Ja siis päris palju oli öeldud, et kohalikud töölised, kes olid saanud viga seoses infra püstitamisega. Seal kohalikud inimesed, kohalik Jaanus arvas, et ilmselt päris kollane uudis, et ilmselt ikka päris ametlikku infrat nad ikkagi ei püstitanud, et äkki need olid ikkagi need samad kohalikud meistrimehed, kes endale tribüüni püstitasid. See tundub päris uskumatu isegi.
okei, kole lugu, numbrid on rajud, numbrid on suured. Ja esimene päev. Esimene päev, me pole isegi laupäeva veel jõudnud, tõesti. No loodame, et nüüd laupäeval võetakse rahulikumalt, et ma ei oska midagi muud soovida. No inimesed väsivad ka lõpuks ju on ju. Jah, et võib-olla ikkagi alkoholi ka ei ole vaja juua pühapäeva õhtuni välja, et äkki reede õhtuga võiks siis piirduda. Aga sellest teepinnasest peaks ka rääkima, et päris erakordne asi on see seal maas. Kuidas sa seda kirjeldaksid? Mis asi see on? See on tõesti, see on päris huvitav, sest kohati on nagu sellist lahtist kruusa, punakat kruusa, kildu, kohati on liivast pinda, kohati nagu sellist pinnast, mida me võib-olla Keeniast oleme natuke näinud, leidub seal. Ja siis hetk hiljem tuleb pinnas, mis on nii kõva põhjaga, et seal jäävad ka pidurdusjäljed, rehvijäljed nagu asfaldi peale, jäävad sisuliselt kruusa peale. Et Eestis sellist asja näeb näiteks Saaremaa rallil Kaugatama katsel. Jäävad ka, põhi on nii kõva lihtsalt teel, et jäävad pidurdusjäljed jäävad kruusa peale. Aga see rehvidele on ikkagi katastroof, see tõstab rehvi temperatuurid väga kõrgele, rehv kulub väga kiiresti ja mis tähendab seda, et see pidamine kaob ikkagi erakordselt kiiresti ära. Ja kui me võtame selle 7. kiiruskatse, siis viimane kurv tagasipööre, seal juhtus vist 2-3 olukorda oli Thierry Neuville, kes ei jäänudki enam seisma, sama hetkel pidurdas kui esimene ring, teine ring samamoodi, rehv oli nii sült juba all, et enam pidama ei jäänud ja siis oli Saldivar ka üks samamoodi. Et ühesõnaga see tee ikkagi nagu sööb selle rehvi ulmeliselt kiiresti ära, kui tekibki see betoonine põhi seal all, kus sisuliselt rehvi jutid jäävad ka kruusa peale. Ja kõige trikim on ikkagi ju, et kurvist väljumised, ma saan aru, kui sa oled maha pidurdanud ja peaksid hakkama uuesti gaasi andma. No loomulikult ikka jah, et selles mõttes kogu see ja mida oli seal väga palju kuulda oligi see, et ühe kurvi jooksul võib seda pinnast ka nagu olla 2 erinevast pinnast on ju, et kas sul pidurdades on see betonka seal all ja kurvi keskosast juba läheb lahtiseks, et või vastupidi, et seda lihtsalt hinnata, et katsel nagu oleks stabiilne pidamine, sellist ei ole, et kas on üks osa katsest väga kehv, teine osa katsest väga hea ja seda hinnata kuidagi eelduslikult eeltööna on põhimõtteliselt võimatu teha, et see on lihtsalt puhas kogemus ja järgmiseks aastaks on lihtsalt see teadmine nüüd olemas. Jaa, võib-olla teepinnasest tuleb veel juttu, aga WRC2 seis ka. Robert Virves on kinni poodiumi heitluses sisuliselt. 2,2 sekundit jääb poodiumist maha, hoiab 4. kohta Johan Rosseli, Nikolai Gräzini, Diego Dominguez'e järel ja vahe Rosseliga on 12,5. Ja tuletame siis selle ka veel meelde, et Robert Virves esimesel katsel andis seal umbes 10 sekundit ära, et sõitis ühe mahapöörde otseks. Ja seda vist näitas isegi laivis. Ja nii et tegelikult oleksid-poleksid, aga tegelikult võiks olla ikka väga teravas tipus. Aga jah, 12,5 sekundit liidrist maas, no Oliver küll tagant tuleb, aga ega Roberti aeg on ajada samamoodi väga konkurentsivõimelised ja tihedad, et ega Oliveril sealt tagant tulles lihtne ei saa olema ette sukelduda tagasi, et ta ikkagi teeb väga head tööd, Robert teeb väga head tööd ja tegelikult eile ütlesin, et jube tore, lihtsalt kui Robert selle ralli lõpetab ja juba võiks rahul olla, et see on täiesti teine maailm. Siis ma arvan, et kui ta poodiumi võitluses juba sees on, et siis on lausa imeline töö, et ma ei oska küll mitte midagi ette heita, et need väiksed vead, mis sisse tulevad, see on täiesti fine ja esimest korda seal olles me näeme, et ka ralli 1 meestel, kui palju juhtub, siis need väiksed vead sinna sisse tulevad, on täitsa okei. Mis minu arust on äge, et kui esimese katse järel oli Virvese ees veel 3 kohalikku meest, siis päeva lõpuks vaid Diego Dominguez. Eks see Dominguez ka seal ühel hetkel ära võetakse, see on fakt ja tegelikult ja siis on Gräzinini 1,2 sekundit veel minna. Jah, no väga tihe andmine, aga Saldivar ja Dominguez on mõlemad ikkagi ju mehed, kes tegelikult on suure kogemusega, et nad ei ole lihtsalt mingisugused
tuli läks kustu. Et nad ei ole lihtsalt mingisugused mehed, kes tulid ühe korra sõitma ainult Paraguay rallit. Ja Saldivaride koha pealt on veel ju päris huvitav see, et üks on siis Fabrizio, keda me tunneme, on ju. Siis on tema vend Miguel Fabrizio ja praegu vaatan, et veel on üks Fabrizio stardis. No nii. 3 Fabriziot. See on mingisugune ka mingi M, Saldivar, ma kohe vaatan. Ka Miguel, isa ja 2 poega. Päris kõva. Jaa, oli vist kuskil käis läbi ka. Aga soovitan kõigile Fabrizio Saldivar ja Rally Estonia YouTube'i trükkida ja vaadata, mis tuleb. Sealt tuleb see, kuidas Saldivar, mis katsel see võis olla. Igasel aastal 2023 sõitis natukene 2 ratta peal. Lendas 2 ratta peal, ütleme nii. Saad näid seda või? Ja ma olen näinud seda klippi vist. Mis katse see on? Sa ei tea või? Aluu? Ei, ma olen näinud seda klippi, jaa. Aga sa ei tea, mis katse see on? Ei, ma ei tea. Okei, Saldivaariks. Oli ka seel aastal kohal ju. Ma ei mäleta, kas mõlemad olid, aga üks Saldivaar oli kindlasti. 2 oli isegi. Oli mõlemad, jah? Ja, Miguel oli ka. Kuule, küsimusi on ka tulnud. Küsimusi, no miks ei peaks tulema, sest kõik tahavad ju saada Timo Anise välja prinditud pilti, mis on pandud lõuendile, nagu me eile kokku leppisime. Aga Timo Anis siis autogrammi saab anda sinna alles pärast Tšiilit, sest ta tuleb ju Tšiilist tagasi. Ja võib-olla teeme Tšiilis sama pulli, mine tea. Nii. No loomulikult, kui huvi on, siis tuleb teha. Jätame need fantasy värgid viimaste küsimusse sekka. Aga Hoola, Marek. Oota, kas see ralliga seoses ei olegi ühte küsimus? Kõik on sellised... Kui meil seas peaks olema sellised täiesti rohelisi rallifänne, siis... Üks Madis on küsinud, et tehke palun lihtsale lugejale selgeks, mis on vahe WRC-l ja WRC2 autodel. Roland ütleb kohe peast, mis hobujõud on. Ma peast ei ütle hobujõude tegelikult. Ma tean, et lihtsalt et ralli 1 hakkab see number 3 ja ralli 2 on see tõest number 2 see hobujõudude number. Aga põhivahed on siis kõige suurem vahe on loomulikult jõuvahe, on ju. Ja tegelikult lihtsalt, ütleme, fundamentaalselt ralli 1 auto on ehitatud toruraamile ja custom nii-öelda valatud kerele, ehk siis kogu kere on seal juures süsinikust või siis kevlarist. Kui ralli 2 on ikkagi selline nii-öelda tehase kere peale ehitatud auto, nagu tavaline sõiduauto kere, kuhu on siis lihtsalt pandud nii-öelda ka neid kevlar detaile juurde, aga sisuliselt on ta ikkagi nagu tavaline autokere, nii nagu me igapäevaautot tunneme. Ja jõuosade vahekord, seal nagu turbovahekord, see restriktori vahe on seal 32 mm ja minus 35 mm ralli 1 autol, mis siis teeb ka selle jõuvahe suuremaks. Nii, siis on küsitud, kui palju on Hankook eraldanud igale tiimile Paraguay's rehve? See tuleb juhendist ja reeglitest, et mitu rehvi võib iga sõita kasutada. 28 rehvi, kui ma praegu ei eksi. Komplekti rehvi? 28 üksikut rehvi? Üksikut rehvi, jah. Et peaks olema see number, mida võib kasutada. Ja sa ei tea, palju seal on pehmeid, palju kõvu? Ma hetkel jään selle vastuse võlgu, kuidas ta jaotub, jah, et see tegelikult olenevalt rallist väga palju varieerub rallist olenevalt. Et ma praegu selle vastuse võlgu, aga ma võin selle homseks välja otsida, et siis kuulake homme uuesti küsija ja siis on vastus olemas. Janek küsib, kui palju sõitja parandab pärast esimest läbimist legendi ja kuidas selliste hüpetega kaardilugeja seda märkida saab?
Küsimuse teine pool on jah päris hea, et ma arvan, et väga hästi ei saagi märkida. Et eks ta raputab korralikult, aga üldiselt tegelikult võiks ju olla nii, et ei peakski ühtegi muudatust tegema. See tähendaks, et esimene ring oleks ideaalne või võrdlemisi ideaalne legend, kus muudatusi tegema ei pea. Aga no ütleme, et tihtipeale ikkagi tuleb ette, et selline 1-2 muudatust per katse võib ikkagi tulla, jah. Nii, Heiki tervitab loomulikult. Rääkisime möödunud ralli ajal uue hooaja kalendrist, aga selle teema juurde tagasi tulles, et eestlasena on muidugi tore, kui on palju kruusarallisid järjest ja Ott saab healt kohalt startida. Aga kas poleks õiglasem, kui kalendris oleksid rallid selliselt, et mõne kruusaka vahele tuleks ka asfalt ja siis jälle kruusa, ehk siis vaheldub? Siis kaob justkui kvalifikatsioonikatse tegemise vajatus ära, samas on olud võrdsemad. Tänasel hetkel on pisut karistatav, kui kohe hooaja alguses oled väga hea. Mis sa arvad? Ja, nõus. Ja tegelikult aasta 2026 kalender on ka sedamoodi üles ehitatud. Suuresti, et kui kolmas etapp on Keenia, siis tuleb järgi Horvaatia, Kanaarid, siis tuleb Portugal, siis tuleb Jaapan asfaldi peal, siis tuleb Kreeka ja siis viskab lõpus seda... Siis tuleb Eesti, Soome, Paraguay, Tšiili ja Itaalia. Me ei tea veel, mis Itaalia on, kas see on asfalt ju või kruus. Ja. Aga ütleme, et kuni Kreekani, ehk siis kuni 8. etapini on tegelikult selline pool hooajast, esimene pool hooajast on siis väga niimoodi ühteteist ja ühteteist, et oluliselt paremini jaotunud, kui siiamaani on olnud. Ma müün promooteril ühe super idee maha. Peeter ja Simon, kuulake siia. Me võiks teha peale 12. rallit niimoodi, et vaatame peale Tšiilit, mis seis on. Ja siis otsustame, kas me sõidame Itaalia asfaldil või kruusal. Ja see on hea mõte. Miks ka mitte? Või tõmbame mingit lototroni. Ja, aga vist ei olegi ju Itaalia kohta väga mingit infot tilkundel. Ei ole mina küll näinud. Võib arvata, et Sardiinias ei ole, aga mandri peal teda kuskil sõidetakse. No aga seal on ju neid asfalteid ju kõvasti ju. Ja, ikka asfaldit jagub seal ja tegelikult olekski, ma arvan, lahe teha see asfaldiks, sest tegelikult ette tuleb kõvasti kruusa, tuleb 1, 2, 3, 5 tükki tuleb järjest kruusa. Siis võiks visata asfaldi vahele ja Saudi ka ju seal lõpus. Et see Itaalia võiks olla ikkagi asfaldi ralli minu silmis. Sel aastal oli ralli di Roma oli ju ERC etapp, eks? Ja see oli ju asfalt? Ja. 207 kilomeetrit asfalti. Et miks ka mitte, kui neid teid kasutada, jah? Lähme küsimustega edasi. Nii, Marek küsib, hoola, mille järgi valitakse sõitja, kes katse alguses katset kirjeldab? Ta mõtles siis ilmselt ralli TV-s. Ma arvan, et suht suvalt. Ma arvan ka, et see on lihtsalt, et kõik midagi kirjeldaksid mingit ralli jooksul, et seal mingisugust loogikat seal otsest taga ei ole, kui see, et võetakse listsõitjatest ette ja need hakkame otsast peale minema kuskilt. Ja siis $1 miljoni küsimus on ka Marekil, kuidas saaks autorallisse rohkem tootjaid? Kuule, nägin just hetk tagasi mingisugust pilti, kus Lancia, ma ei tea, kas väidetavalt päriselt testis mingit autot. Ei, oota, aga Lancia, kas see uudis ei tulnud läbi või? Lancia WRC 2026. 7. 27, vabandust. Ei, miks mitte 26? Rahvusvahelistel ralliradadel näeb 26, võtab osa EM-sarjast ja kas 27 WRC või? No, võt see oli, et mingi testipilti oli olnud, kus oli nii-öelda 27 WRC auto laadne asi tundus olevat. Assa poiss, jaga meile ka seda pilti. See oli kuskil ralli rahvagrupis, ma arvan. Aga kuidas mida teha? Ma arvan, uskuge mind, et võite mind praegu vihata, kui ma selle välja ütlen, aga ma arvan, et 27 aasta reeglit juba teevad seda tööd ise ära, et tuleks tootjaid juurde. Et kuskilt on vaja mingi samm tagasi teha,
neid juurde tuua, kuna hetkel tõesti need autod on nii palju keerukad, eriti hübriidiga olid nad nii palju keerukad, et see sisenemisbarjäär on lihtsalt niivõrd suur. Ja nüüd need reeglid, mis tulevad, on nagu nii palju head, lihtsalt lahtised reeglid, millega on tootjatel võimalik siseneda oluliselt väiksemate eelarvetega. Et vaatame, see 27, 28, 29, eks me siis saame siin järgmise umbes 4-5 aasta jooksul teha järeldusi, kas need reeglid aitasid, aga ma tahaks arvata, et need aitavad ja kui me sealt hakkame reeglitega tagasi võib-olla kuhugi liikuma, kus me varasemalt oleme olnud, siis need tootjad juba, kes sisse on tulnud loodetavasti juurde, ega nemad ju võiks siis ka kaasa liikuda, et siis on juba sisse käidud teekond nii-öelda. No vaatame, kes sõidavad Rally2 autodega. No Škoda domineerib ilmselgelt, on ju. Aga on olemas ka ju Ford, Hyundai ja Toyota ja Rally2 auto on meil olemas isegi veel Volkswagenil ja Citroenil mingil määral. Citroen on ju väga okei. Praegugi juhib rallit. Et pigem on see Volkswagen, mis on nii-öelda, see programm on kinni pandud. Need, mis sõidavad, need veel sõidavad, aga arendust autodel ei toimu enam. Ja siis jah, kes me võime arvata, et mina olen sama meelt, et sealt WRC2-st tegelikult Škoda võiks ikkagi suurde sarja tulla ja ehitada ka 27 aastaks suur auto valmis. No Lancia ja Audi duelli me ilmselt ei näe. Audit vaevalt, jah. See rong on läinud. See rong on lihtsalt läinud, jah. Nii, vaatame, meil on nüüd Ingmar saatis küsimuse, mida ma sulle ka päeva jooksul näitasin, sul on ju kodutöö tehtud, on ju? No vist olin, jah, enam-vähem. Maalib Ingmar meile selle ilusa pildi, jalutab WRC Pro mootor ühelt poolt, teiselt poolt tuleb Roland Poom vastu ja WRC Pro mootor hõikab kaugelt. Kuule, mul on 4 autot, pane tiim kokku noortest sõitjatest. Ma maksan kõik kulud 1 hooajaks. Sa pead tooma ainult andekad sõitjad meile karusselli ja rahalisi probleeme ei ole. Mis marki autod sul tiimis on? Sa võid panna mitmest autotootjast kokku ühe tiimi. Või kindla peale minna ja ikkagi ühe tootjaga. No ma täpselt nüüd ei saanud sellest aru, et kas on Rally1 ja Rally2 või ei ole, aga eeldame... Kui WRC Pro mootor tuleb, siis ikkagi Rally1 me räägime. Või ütleme see Rally2 pluss. Teeme selle mängu juba. Tuleb uus tootja. On ka aasta 2027. Siis, kes ei tea, siis on võimalik nii-öelda erameeskonnana liituda ka sarjaga. Ehk siis sa oled nii-öelda tuuner. Ja sa saad... jõuallikat ja veermikosasid suurte meeskondade käest ka osta, ise teed auto disaini. Nii et oma autoga. Auto disain... kuule, sorry. Sa pead ise klassi pead ka valima. Ma valin klassi, aga auto mõtlesin ära siis. Auto on enda auto. Oma meeskonnaga. Mis see auto on siis? Aga Roland Poom autona. Okei. See on aasta 2027 reeglid. See alles tuleb, okei. ei pea olema tootjat, aga ei, kelle me võtame siis? Võtame ikkagi Eesti poisse ka. 4 sõitjat. Aastane leping. Ja Jürgenson kindlasti, seal pole kahtluski, et need mehed peavad sõitma. Ja võib-olla siis, et asja natuke hajutada, siis ikkagi peaks puldis olema veel ka... Puldis võiks ju ka ikkagi olla, et kes läheb võite kohe koju tooma. Ikkagi Oliver Solberg peaks olema see esisõitja, kes toob punktid ka koju. Ja sinu lemmik Johan Rossell ka, miks mitte? Mis ta minu lemmik on? Ma ei tea, ei olnud sinu lemmik või? Mulle meeldib, ta on siuke hea emotsionaalne tegelikult katse lõpu intervjuus. Kui on halb, siis ta nutab, kui on rõõmus, siis ta ikkagi nutab õnnest. Ja, just. Nii et paneks siis need 4 meest rooli ja siis ühte siis Rally1 autot võiks ka keegi jagada, et ma arvan, Virves võiks olla aastal 2027 valmis küll sõitma suure autoga. Ja siis 4. küsimuse, kas sa paneksid mõne sõitjaga suurema autorooli mingi ralli kogemuse saamiseks? Ta mõtleb, sa saad ikkagi teha üks Rally1 auto, üks Rally2 auto, üks Rally3 auto ja võib-olla 2 Rally3 autot. Aha, okei. Solbergi vist paneks tagasi WRC rooli, on ju?
no muidugi, Ja. kindel pauk. ja teised Ja. kärutavad selle Rally2-ga. Ja Virves siis saaks ka vahepeal proovida ikka. Ja ma arvan, et see on trikiga küsimus, et kas sa oleksid ise tiimijuht või palkaksid kellegi teise? Loomulikult ise. Ise või? Ega ma ise siis ei tahaks välja jääda. Aga mis rolli seal võib-olla mina mängiks? Oota. Mis sul juhtus nüüd? Sorry, ma olin korraks ära jälle. Sina oled ikkagi ju see kommunikatsiooni... PR-ekspert. Jah, kommunikatsioonimees seal, et keegi peab jagama infot ka ikkagi rahvusvahelisele meediale. Ma palkan veel edasi kommunikatsioonireporteriteks Eigo ja Kaspari ka. Sobib. Ja. See on juba sissetööd on meeskond, on ju? Muidugi, noh. Ja siis, kuulge, äkki saime küsimustega ühele poole või? Saimegi küsimustega ühele poole. Vahepeal on ka kuupäev meil juba vahet, nii et... Tere tulemast laupäev. Jah, nii ta on. Ja homme meil siis, täna alustame 13.35 ja enam meil kahjuks 30 kilomeetris katset ei ole, mis oli päris huvitav. Ja ka meil on 18, 22 ja 13 ja siis paneme jälle selle sama autodroomot, kus see droonimees saab ka pöidlad soojaks. Ja huvitav selle autodroomaga on see, et minu meelest see oli, kui sa eile otsisid palju piletid maksad, siis see oli ainuke katse, mis vist maksis ja see tundus üpris selline, noh. Mõttetu. Täitsa mõttetu, jah. No sellel vedas, kes sai selle Greensmiti hüppe. Ja just sellele edasi, aga no muidu täitsa mõttetu, et selle eest pigem küll maksta ei tahaks, et teiste katsete eest oleks nõus küll maksma. Aga võib-olla seal on midagi, mida me ei näe. Äkki publikule pakutakse mingit sambat. Võib-olla pakutakse sööki ja jooki. Jah, tasuta. Yeah. Neid söögivideosid oli ka Rally TV-st lahe vaadata, kui ta võttis seal mingi kohaliku grillmeistri endale kõrvale ja mekkis seal kohe seda lihavärki. No, ma nägin ka mingit pilte, kus mingi ribi kuskil grilli peal ikka oli. Et kui ütleme Jaanil oleks seal tegemist küll, süüa kui palju. Isegi Kasparil, ma arvan. Isegi ei Kaspar, see friikartelit ainult. Aga ei, järgmine aasta tuleb minna, noh. Loodame, et siis korvpalli EM ei ole. Septembris on võrkpalli EM, mis veel Kaspari võib-olla kinni võtab, aga jaa, muidugi tahaks seal ju olla, noh. Kes ei tahaks? No, loomulikult. Mina tahaks küll olla. Kui mõni hea sponsor kuuleb, kes tahab 6. käigu saata Paraguaysse otselülitusi tegema, siis 6kaik@delfi.ee, andke ennast teada. Väga hea, aga andke siis nii palju, et mina saan ka minna. No täpselt seda mõtlengi. Ja et me saaks ikka selle mingi varustusega rentida sealt, et ikka noh. No kuidas me selle puldiga, no me ei tee laste lennukissegi, noh. Me ikka lähme kogu stuudiaga, nii nagu Rally Estoniat ja nii nagu Lätit tegime. Et Kertu ja kaameramehed ka, jah? No ma ei tea, ma arvan küll, võiks olla. Suurt ampsu, lähme püüdma. No kui asja teha, siis ikkagi juba teha nagu täiega. Täishooaeg. Video podcasti. Just asja, mul teine laps tuleb, et nüüd 2 lapsega kodus ei jaksa olla, et tuleb ära minna. Et Tšiili on ju selline 3-nädalane tripp, ega see vahepeal ju koju ei tule, on ju? Paraguay, Tšiili. Just. Ei, kihvt. Ja kihtimaks, ma arvan, alles läheb sellel ralli nädalavahetusel. Ma ei tea, mida ootad homsest päevast? Ma ei oska midagi oodata ausalt öeldes. Et täitsa tume maa ja pole ju saanud katsetki sisuliselt näha, et mis katsed kus on või nende iseloomu. Et ma arvan, et see tänane esimene oli selline paras ehmatus ja see oli selline ralli kõige kehvemaid katseid selles mõttes, et kuidas teda sõita autodele. Et ma millegi pärast tahaks arvata, et natukene ikkagi on leebem see homne päev, aga mine tea, võib-olla panen täitsa segast praegu. Arvad, jah? No ma ei oska midagi hetkel arvata, et
et nii palju, kui ma lihtsalt sõitjate endaga mingi kommentaare lugesin ja vaatasin, siis seda tänast esimest küll ikka kiruti palju juba enne rallit. Ma vaatan, et Dirtfitsi poisid on oma maksumüüri taha pannud 8-minutilise video, kuidas nad üritavad leida Munsteri katkestamispaika, aga teele jääb päris palju okastraati. Ja nägin ka ühe fotograafi piltidelt, et kui okastraat on ikkagi ees, siis tuleb minna alt või ülalt. Ja Colin Clark läheb ka siin ülalt ja ma olen 5. minuti peale skippinud ennast, nad ikka veel möllavad seal põldude peal. Vaatan, skippin korra edasi, nad leidsid mingi veesilma, aga sellest saab ümber jalutada ja kas nad katse lõpuks leiavad Munsteri üles, kuule nad ei leidnudki. Nad tegid terve 8:46 video sellest, kui nad otsivad Munsterit, aga nad ei saa teda kätte. Okei. No võt, see pilt oli ka lahe, mis sa saatsid mulle, et mingi sõdur oli relvaga selle samale lotti. Jaa, mul kuskil samast väljandes, kus ma leidsin, et on haiglas viidud mõned. Ma lugesin, et katsetele on saadetud 1200 politseinikku. No siis on asi korras vähemalt. No viivitusi oli või? Jäi mõni katse ära? Ei. No võt. Tehke järgi. Eesti kaitsevägi, tule appi. Ja just. Relvad kätte ja davai, lähed. Korraldame õppuse. Jah, siil toimub järgmine aasta Rally Estonia ajal. Jah, okas siil. Ja. Aga jaa, pikk jutt on see samunegi. Lähme tuttu ära. Tead, läheks hea meelega. Täitsa uni on peal. Aga lehvita inimestele. Ma teen selle kuvatõmmise ka. Aata siis. Aga... Kuidas sa lehvitamist peale jätad? Ma pean kätt ühe koha peale hoidma. Oja, Ma pean niimoodi tegema ikka võtta. Teeme Insta-sisu ikka ka. Ja Insta-sisu on tehtud, selle paneme ka välja. Jaa, mina siis kiire jooks hommikul ja siis juba olengi rallit vaatama. Mitu kilti jooksed? Ma arvan, et ma teen keise 10, nii et... Siuke väike mõnus hommikune äratus. Aga kas, mina kui algaja jooksija küsin, et kas sa enne jooksmist sööd ka hommikul? Peab sööma, aga ei taha. Palju sa tangid ja palju sa vahet jätad söömise ja jooksmisega? Eks ideaalis pool tundi olla, aga nii palju ei venita välja, nii et ma arvan selline 15 mintsa. Ja mis kell siis esimene jooks toimub? No laupäev on homme, et pigem tahaks jättada sellise, ma arvan, 10 minek, 9, pool 10 kuskil võiks joosta. Kas sul Tallinna maratoni pilet on juba taskus? Ei ole, sest ma ei ole suutnud välja mõelda seda, et kas ma tahan joosta maratoni või poolmaratoni. Aga tule jookse minuga 10. 10, ma tahaks natuke rohkem joosta. Tahaksid jah? Aga ma ei ole elu sees jooksnud maratoni, ma olen kõige rohkem jooksnud 28 kilomeetrit vist midagi sinna kanti, nii et maraton on minu jaoks nagu midagi uut ja väike katsumus, nii et kõlab põnevalt. Äkki ma teen ikkagi pika. Seal on vaata, mis need Tšiili kellaajad on. Sest juhtub selline asi, et Tallinna maraton ja Tšiili ralli saavad ühele ajale. Et vaatame, kas sa üldse sinna jooksma, kas me anname sulle loa? No see oleks hea, kui te ei anna luba, sest ega ma ei ole kindel, kas ma tahan minna. Et siis oleks nagu otsustatud asi, vaat. EVRC poisid ei ole veel... Oota, ma vaatan juba järgmist Tšiili rallit, vabandust. EVRC poisid on juba selle sinna panda, aga ajatabel, kui me usaldame seda aega, kuule samasugune horror nagu praegu, et sa võid joosta küll. No väga hea, siis saan joostud ja saan stuudiosse tulla. Ja jooksed stuudiosse otse. Meil on siin duširuum ka. Sa oled näinud või? Ei ole. Jah, et tule vaata see ka üle. No aga siis on kokku lepitud. Kokku lepitud, jah. Mina võib-olla 13. vaatan üht tennisevärki. Ja siis, aga see on ka Tallinnas, nii et vaatame. Selge, aga kuuleme homme jälle. Aga kuuleme homme, ei kuule, sest Kaspariga kuuled. Kaspariga kuulen, jah. Sa naudi nädalavahetus siis. Ja mine jooksma. Me lähme vanamaa juurde remonti tegema. No, see on eriti hea. Siis saab pannkooki ka äkki seal pärast remonti. Jah.
kui pliit veel sees on remondi järgselt. On. Seal on pahteldamist natukene ja mingit tapeedivärki ja... No siis on lihtne. Jaa. Oota, mis homme veel toimub? Homme on ju koss ja siis jälle ralli. Tavai, kuule jääme heietama. Niimoodi, et Roland jääb varsti magama seal teise pool. Jah, tavai, lähme koju ära. Tavai, nägemist. No, tšau. Kuues käik podcasti toob teieni Maxima. Maximas saad teha enda kiireima katse. Osta äpiga, sest nii võidad hinnas ja ka ajas. Laadi alla Maxima äpp ja naudi mugavaid poeskäike.